Cov zaub mov peb los noj, qhov no yog taum kib thiab ciaj roob ris thiab cw kib thiab peev choj. Txhob tais no ces peb dej thiab cw thiab cov ntses dab tsi ne yom, rau phom hu cas ne yom, ntses choo, rau phom tsis paub yog lawv hu li cas. Tsis paub lus Thaib lus Nplog na, rau phom. Cov no yog maiv li cw thiab cw li cw xwb. No, tais tom no yog qos yawm kib thiab nqaij. Tais no yog cas tais peev choj thiab dej qaib qaib kua qe qab kawg. Ntxim qab kawg no. Peb noj, noj tseg nej na. Noj qab tshaj plaws. Peb noj qab heev, peb noj kom tsaug plab peb mus noj npau pes na. Cov no mas noj txawv txawv li no, cov no. Noj txawv li no no. Noj li no. Ho tus tom no ces noj cov zoo li no. Noj li no, thau tus cw noj li no. Noj li no. Ho kuv cov ces kuv ob taig no ces yog kuv ob taig no, ob taig no na. Kuv ib leeg kuv noj ob taig no thiab, no thiab khob dej si.